Suleqaterput Pipaluk Høegh, Grundnormsfilms Greenlandip allaffeqarfiani silataani toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Pipaluk, ullumi pisut malinnaavigaatit. Susoqarmanuna True North Team Greenland akilisinnaajunnaartoq? Tassa aatsitassarsioqatigiiffiup aningaasaliisussarsiorluni sukataarsimagaluarpoq, tassa taakku 20 million dollarsit pissarsiariniarsaraluit. Kisianni iluatsissimanngilaq, taamaalillunilu aatsitassarsiulernissaq tassa ingerlatsinermullu aningaasat atorneqartussat pissarsiarisinnaasimanngilaat. Taamaalillunilu Aap, tassa aatsitassarsiorfik sanaartorlugu piareerneqaraluarpoq. Qanoq ililluni tamanna pisinnaagami, aatsitassarsiorfissaq piareeqqasorlu? Tassa aningaasassaarukkamik, taama naatsigisumik oqaatigineqarsinnaavoq. Allaat aasaq soraarsitsiortortariaqarsimallutik aappaluttumik sulisunik. Taamaalillutillu ippassaq tassa Kalaallit Nunaanni Eqqartuussivimmut tassa akiliisinnaajunnaarlutik nalunaarutigisimavaat.